M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye lero lachisanu pa 15 August chaka cha 2025 pamene Eklesia Katolika timachita chaka cha kukwezedwa kwa Amayi Mariya kumwamba. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu 11 ndime ya 19a kudzalumpha kudzawerenga mutu 12 ndime ya 1 mpaka 6a kumaliza ndi ndime ya 10ab. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Christina Mwale kuchokera ku St. Catherine Outstation St. Michael's Ekwendeni Parish mu Diocese ya Mzuzu. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Korinto mutu 15 ndime ya 20 mpaka 27. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Lawrence Masina kuchokera ku St. Martin Church St. Michael Chikwawa Parish mu Diocese ya Chikwawa. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera mutu 1 ndime ya 39 mpaka 56. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Lembani Kasimu kuchokera ku St. Peter's Utale 1 Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Chivumbulutso. Pamenepo mudatsekuka mu nyumba ya Mulungu kumwamba, ndipo bokosi la chipangano linaoneka nyumbamo. Pambuyo pake kudaoneka chizindikiro chachikulu kuthambo, mayi atavala dzuwa mapazi ake ataponda pa nyenyezi. Pamutu pake pali chisoti cha ufumu cha nyezinyezi 12. Mayiwo anali ndi pathupi, ndipo pa nthawi yochira adalira nako mokuwa kupweteka kwa kubala. Kudaonekanso chizindikiro china kuthambo, chinjoka chachikulu chofiira cha mitu 7 ndi nyanga 10. Pamutu uliwonse chitavala chisoti cha ufumu, ndi michira yake chidakokolola chimodzi mwa zigawo zitatu za nyenyezi za kuthambo, nkuzigwetsa pa dziko lapasi. Chinjokacho chidadzayimirira pamaso pa mayi uja amene anali pafupi kubala mwana, kuti akangobadwa mwanayo chimudye. Mayiyo adabala mwana wamwamuna, oyenera kudzamulandira anthu a mitundu yonse ndi ndodo yachitsulo. Mwanayo adamulandira kumanja kwa amayi ake kupita naye kwa Mulungu ndi kumpando wake wachifumu. Pamenepo chidamva mawu amphamvu kumwamba akunena kuti, tsono Mulungu wathu watipulumutsa, waonetsa mphamvu zake ndi ufumu wake. Tsopano wodzozedwa uja waonetsa ulamuliro wake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yachiwiri ya Paulo kwa Korinto. Koma ayi, Khristu
adauka ndithu kwa akufa, pakati pa onse amene adafa. Ndiye woyamba kuuka, pakuti monga imfa idadza pansi pano kudzera mwa munthu wina, momwemonso kuuka kwa akufa kudadza kudzera mwa munthu wina. Monga anthu onse amamwalira chifukwa ndi ana a Adamu, momwemonso anthu onse adzauka chifukwa cholumikizana ndi Khristu. Koma aliyense adzauka pa nthawi yake. Woyambirira ndi Khristu, ndipo pambuyo pake pamene Khristuyo adzabwera, nawonso amene ali ake adzauka. Pamenepo chimalizo chidzafika. Khristu atathetsa ufumu wonse, ulamuliro wonse ndi mphamvu zonse, adzapereka ufumu uja kwa Mulungu Atate. Paja Khristu ayenera kulamulira mpaka atagonjetsa adani ake onse. Mdani wotsiriza kuthetsa mphamvu ndiye imfa. Malembo otu akuti Mulungu adamugonjetsera zinthu zonse. Koma chodziwikiratu kuti pamene akuti zinthu zonse sakuphatikizapo ndi Mulungu yemwe, amene adamugonjetsera Khristu zinthu zonse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Patapita masiku owerengeka, Mariya adanyamuka napita mofulumira ku dera la mapiri ku muzi wina wa ku Yudeya. Adakalowa m'nyumba ya Zakariya nalonjera Elizabeti. Pamene Elizabeti adamva malonje a Mariya, mwana adayamba kutakataka m'mimba mwake. Elizabeti adazazidwa ndi Mzimu Woyera, ndipo adalankhula mokweza mawu kuti, ndinu odala kupambana akazi ena onse. Ngodalanso mwana wanu. Ine ndine yani kuti inu mayi wa Ambuye yanga muzandiyendere, chifukwa pamene ndinamva malonje anu, mwana anayamba kutakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Ndinu odala chifukwa mudakhulupirira kuti zimene Ambuye adakuwuzani zachitikadi. Pamenepo Mariya adati, mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwerera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse azanditcha odala, pakuti iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake mloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalisa anthu a mtima onyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba kuwakweza. Anthu anjala wakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapasa kanthu. Wazathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti azawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Mariya atakhala ndi Elizabeti ngati miyezi itatu, adabwerera kwawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero tikuchita chaka chakukwezedwa kwa mayi Mariya kupita kumwamba. Mariya adabadwa ku Nazareti, ndipo makolo ake anali Joakimu ndi Ana woyera. Anali a mtundu wa Chiyuda,
Ndipo mbiri imafotokoza kuti Mariya anabadwa opanda tchimo, sanachimwe konse moyo wake. Ndipo mbiri imafotokoza kuti ali pa ubwenzi ndi Yosefe adavomera pempho la Mulungu loti asakhale mayi wa Mulungu, mayi wa mpulumutsi, mayi wa Ambuye Yesu. Ndipo makhalidwe a mayi Mariya adali mayi omvera, mayi ofatsa, komanso wachifundo, wodzichepetsa, wopirira ndi munthu uja okonda kupemphera. Ndipo kumapeto kwa moyo wake Mariya adakakhala kumalo ena otchedwa Domitian Abbey. Ndipo ali kumeneko Mariya adagona tulo. Ndipo mbiri imafotokoza kuti pambuyo pake Ambuye Yesu adatenga thupi lake napita nalo kumwamba. Mulungu sadafune kuti thupi la mayi Mariya liwonongeke pano pa dziko lapansi, kotero adalitenga mwaulemu nkupita nalo kumwamba. Ndipo malo amenewa amene pa mayi Mariya adagona tulo padamangidwa chalichi chimene chimatchedwa Church of Domitian. Ndipo pa 1 Novemba mchaka cha 1951 Papa Pius wa namba 12 adanena, adasindika kuti tizilemekeza makamaka kuchaka chakukwezedwa kwa mayi Mariya kumwamba. Ndipo 15 August paliponse timachita chaka chokumbukira kukwezedwa kwa mayi Mariya kupita kumwamba. Amayi Mariya thupi lawo adalitenga lili la ulemu kupita kumwamba. Maphunziro akulu amene tikuwaphunzira mu tsiku la lero pamene tikuchita chaka chakukwezedwa kwa mayi Mariya kumwamba, loyamba nakuti tikachita kufuna kwa Mulungu, Iye azatipasa mphoto. Nthawi zonse inu ndine tikayesesa kuchita kufuna kwa Mulungu, Mulungu azatipasa mphoto, mphoto ya ulemerero, mphoto ya chipulumutso. Pakati pathu ambiri mwa ife talandira mphoto siyanasiyana. Ine ndikukumbukira ndi ku primary tinkalimbikira, amatilimbikisa ukakhala nambala 1 akupasa mphoto yakuti. Ndi timalimbikira. Ena ife sitimagona tuloya kuti siku ndi usana kuwerenga kuti titeze nambala 1. Chifukwa nambala yofuta kwambiri. Ndiye talemba mayiso anga 8 ndimakumbukira. Zanga amene amachita bwino kwambiri adapita kwa Musa Academy. Ine adandisankhira ku Malosa Anglican Secondary School. Ndipo ndimakumbukira kanali koyamba primary ya ife makamaka imene naphunzira ine munthu kupita ku school ya Nation. Kuyesesa kuti tipeze mphoto. Ndi chimene chinthu chimene amayi Mariya kutiphunzitsa. Kaya ndi mpira umeneka tiyesese kulimbikira kuti Mulungu asatipase mphoto. Pamene takhala bwino mbanja ndi anzathu, Mulungu amandipasa mphoto, mphoto ya madaliso, mphoto ya chitukuko. Fa banja mene anthu akuchita kufuna kwa Mulungu amakhala ngati ayambiratu mpingo wa pansi pano umene ungawaperekeze kuthandizana kuti apite kumwamba. Kaya ndifandale kumene pamene tachita bwino muzaka 5 zapita zija, kampeni yathu singakhale siwawisa kwambiri, mphoto tiyipeza chifukwa ntchito za manja athu zichitira umboni. Anthu atipasa mwayi kuti mmene agwira ntchito awa tiyabwerezenso, kapena mmene agwira ntchito awa ayi ndithu. Chabwino, chinthu china chimene tikuphunzira ndichonena kuti palibe zifukwa zimene zingatilepheretse kutumikira Mulungu, kuvomera kufuna kwa Mulungu. Tikuona kuti amayi Mariya panali zifukwa zonse kwanira zimene akadanena kuti ayi ine sindikwanisa. Pakati pa Ayuda munthu kupezeka ndi pathupi popanda makamaka popanda bambo, chilango chake chimakhala kugendedwa mpaka kuphedwa. Koma kuti amayi Mariya akuvomera inde kwa Mulungu, akuvomera kufuna kwa Mulungu ngakhale zotsatira zake zikanakhala zowawa kwambiri. Koma tikuona kuti amayi Mariya akuvomera kufuna kwa Mulungu. Kodi inu ndine timavomera kufuna kwa Mulungu? Muna ina mwa ife mene Mulungu amatitana tilowe nsembe timachokera kumalo ovuta kwambiri, koma Mulungu salephera. Pamene wamufuna wake Iye amachita chotheka
kuti ife tikabe, amatiteteza mwa njira ina iliyonse. Tikuona kuti inde wa Mayi Mariya akubweretsa chipulumutso pakati pathu. Mwina funso ndonena kuti kodi inu ndi ine inde wathu amabweretsa zotani? Kuvomera kwathu kumabweretsa zotani? Inde wathu nthawi zonse akhale obweretsa chipulumutso. Ambiri mwa ife timakhala okonzeka kuvomera pakuchita zoyipa, kuvomera kuti tikabe, kuvomera pa zinthu zina. Koma pa za Mulungu nthawi zonse timapereka ma excuse osiyanasiyana. Ayi ndilipize, ayi sindingakwanise, ayi mukuziwa sintha kuwerenga pagulu, tiyeni nthawi zonse tiyesese kuvomera inde wathu akhale obweretsa chipulumutso. Nditi kuona kuti muthenga unomwewu Mariya akuyendera Elizabeti. Ndipo pamene Mariya adalonjera Elizabeti, tikumva kuti mwana adayamba kutakataka ndi chimwemwe. Afuna kutifunsa chani? Ambiri timavutika kupanga define, kupeza kuti kodi moyo wa munthu umayamba pati? Moyo wa munthu ndi umayamba pamene munthu watenga pathupi. Apa afuna kutifunsa lamulo lija la usaphe. Palibe pamene tinganene kuti munthu titakumpanga terminate, titakuchosa moyo wa munthu apapa. Ife tonse amene ndithu timati ayi mwina ni ngozi chabe kuteya pathupi. Moyo wa munthu umakhalapo ndithu pamene munthu wangotenga pathupi. Komanso tisayiwale pamene Mulungu amati na Yeremiya adamuwuza kunena kuti usanalowe m'mimba mwa mayi yako ndinali nditakudziwa kale. Munafunsa komana kuti amuziwa bwanji uyo amene anali asanalowe m'mimba mwa mayi wake? Ndi ife tonse amene timatanganidwa kupanga promote makamaka nkhani yakupha, kuchosa pathupi ndi kupha ndithu. Ngakhale kuzipha wekha pachifukwa euthanasia ndi kulakwika. Moyo wa munthu tikuyenera kuuteteza pa stage ina iliyonse. Mwini opereka moyo ndi outenga ndi mwini wake Mulungu. Phunziro lina limene kulipesa makamaka pakuyenderana kwa Mariya ndi Elizabeti, tikuona kuti muchichewa chimamveka bwino kuti chipande chatherere chimakoma ndi kuyenderana. Ifenso atumiki a Mulungu ansembe tiphunzire chimenechi kumawayendera Khristu. 5 years yatha ndipo tikupita ku chisankho. Anthu ena adasankhidwa koma ndithu zaka 5 zonse munthu amakhala mtown samaoneka. Lero pamene akutulukirano kuti mwina ayesese kuwayendera anthu, ndi anthu amadabwa atu kuti zaka 5 sinakuoneni, lero mukubwera ndi chiwenga choti kutani kodi tikuvotereni. Tiphunzire kuyenderana. Komanso sangoyenderana pa zifukwa zosiyanasiyana kuti tipeze phindu ayi, koma tiyenderane mwachikondi. Ndi zimene zikuoneka makamaka mu uthenga wabwino wa lero. Ndipo tikuona kuti ulendo umenewu Elizabeti ndi Mariya akuchitirana chifundo. Chifundo ndi anzathu. Tiyesese kukhala makamaka anthu achifundo kwa ena amene ndithu akuvutika. Ndipo posiriza mu ulendo umenewu tikuona makamaka khalidwe lozichepesa la Mayi Mariya. Amayi Mariya anabereka mpulumutsi, anabereka Ambuye Yesu pathupi pamene ali napo mpoziti iwowo atiberekere mpulumutsi. Ndi tikuona nyimbo imene iwo akuimba, mtima wanga ukutamandama. Tikanakhala ena mwene kanamba kuzipopa kuti yetu mayi wa mpulumutsi yonde ndineyo, kuyamba kuzitukumula. Koma Amayi Mariya akuimba nyimbo yonesa kuzichepesa, wayang'ana kuchepa kwa msakazi wake. Ndithu kuyambira sopano anthu a mibado yonse azanditcha odala. Kodi inu ndi ine timawayendera anthu pa zifukwa zotani? Pamene Mulungu watidalisa timaona ukulu wa Mulungu mwa ife ndi kuyamba kumulemekeza Mulunguyo, kapena timayamba kutanganidwa ndi zimene Mulungu watidalisa nazo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.